Wendee na kwĩloela Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Wa mũkata mũsyaĩĩsya mwendwani wa kwambĩlĩlya wa matukũ 25 mweinĩ ũsu nĩ wa katano mwakanĩ wa 2020. Ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya wa mũkata mũkamba, ona kũtw'ĩka vau mbeenĩ ĩndĩ tũinethĩwa na ũkunĩkĩli wa mathangũ nũndũ wa itumi ila tũte itonya kwathũkĩka. Twĩamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kwĩthĩwa wavikĩĩa kwĩthĩwa ũvĩtwa nĩ kĩlungu kĩu. Na yu ĩndĩ nĩyavika ĩsaa yĩngĩ nĩ kana ngũthokye nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, o tondũ twĩthĩawa tũkũmbanĩsye kama kawaida, nĩ kana twĩthĩwe tũikwata mawoni me kĩvathũkangan'yo kuma kwa atongoi maitũ, kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, twĩw'e mũũngamo wa mbaĩ ya Mũkamba, na twĩw'e maumya mawoni moo kwĩanana na ũndũ maũndũ maendee kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangan'yo va nthĩ yaitũ ya Kenya. Nĩnaũkethya na naũthokya kwa ndaĩa nĩ kana twĩthĩwe tũivikĩĩa kũtambany'a twĩ mwamba nthĩnĩ wa kĩlungu. Karibu sana, na ũyĩw'a wĩ mũthokye vonthe vala ũendee kũtwĩloela. Ũĩ wĩkwatyo wakwa nĩ kana wavikĩĩa kũamũka nesa. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlya ngũthokesye aeni twambĩĩsye ngalĩkonĩ ĩĩ ya masyĩtwa na umo waku, nĩkwĩthĩwa nĩkwatya kwĩ ala mekwasya kana nĩ ĩvinda yoo ya mbee kwĩloela mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya wa mũkata, vala ĩndĩ nĩ nenyu mũthenyanĩ ũsu. Karibu sana na ũitũtavya masyĩtwa. Asante sana, Bwana Jim. Na nyamũkethya Akamba mokĩla ata. Na nĩmũkethya ĩngĩ Idi Fitri Mubarak. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Joe Kĩthiaka, nyumĩte vandũ vetawa Kĩthioko, Masinga constituency, kana sub county ya Masinga, county ya Masaku. Asante sana. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, na mũno mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya wa mũkata mũkamba, vala twĩthĩawa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũteti nthĩnĩ wa mũthenya ũsu wa kwambĩlĩlya. Ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ mũvea mũno. Thank you, na nĩkũmũkethya mbaĩ ya Akamba yonthe. Ndimũkũlya mwa mũkata. Na kwa mbaĩ ya Islamu onthe ndimawish Eid Mubarak. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Isaiah Joseph Mũnyao, kwitũ nĩ Mũtitũnĩ, vandũ vetawa Ngelani. Yeah, na as a Kenyan. Yeah. Karibu sana Isaiah Mũnyao nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya wa mũkata, ĩndĩ no ũyĩw'a wĩ mũthokye ũlike na iatũ, na ĩndĩ nĩ kana tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe. Twambĩĩsye o vaa nzũma yimbĩĩe. Nĩenda twambĩĩsye kwa kũmũndũ Joe Kĩthiaka, nĩenda twamba ũlika nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩtũnoonie avikĩĩa kũkonw'a nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya KANU na nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Jubilee. Na aingĩ ma ene nthĩ methĩiwe mamina kumya mawoni moo masya ũndũ ũtonya ĩthĩwa ne mũthya wa kyama kya Wiper. Nata ũtonya kũneenea, nĩkwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ kũvikĩĩa yu mena wasiwasi, maĩsĩ twelekele vata mbaĩ. Bwana Jimmy, nĩ ũseo wakũlya ĩkũlyo ĩsu. Yeah. Na wasya ũndũ ũla siasa syendete. Mbaĩ ya Mũkamba ĩ nza ya serikali mũno. Na ĩvatonyeka tũkalea kwĩthwa tũte na alliances kana kũkwatana na syama ila ingĩ, tũtonya ũtiwa nza. Yeah. Na wasya kĩla kĩendee, siasa syathela, Mheshimiwa Raila Odinga nookie akwatana na Mũsumbĩ. Yeah. Na akwatana na Mũsumbĩ, wesa kwĩthĩa maũndũ ala maendee kĩndũ ta Kisumu, na kũu kũngĩ, andũ ala maĩ ODM nĩmambĩe kwona matunda ma serikali ya Jubilee. Na kwakwa nĩona nĩ ũseo o nake Kalonzo kwĩthwa analikie, nũndũ kĩla yoĩkie no kũthengeesya Mũkamba, nũndũ Mũkamba nũnokĩte nzĩa ya NASA aketw'a nza me na ODM. Na ĩla ODM ĩlikie, yo kũtiwa nza, twĩthwa twĩtiwa nza twĩkata, na kĩla mũndũ e serikalini. Na kwakwa nĩona nĩ ũseo Kalonzo neekie ũu, na kũlika kwake kwĩthwe kũtonya ũtethya Akamba, o namo mambĩe kwona ũseo wa matunda ma serikali ĩĩ ĩendee. Na ũu nĩ kwasya nĩ siasa syo vaasa. So Wiper ndĩnathela, ndĩsĩ kana ndikwona Wiper ĩtonya kwĩthwa ĩnathelile vu. Lakini alliances syĩthwa sya kwenda kwĩthwa kũtethya serikali kũthũkũma. So kwakwa yu Wiper yendee kũthũkũma ũndũ ĩkũthũkũma, KANU no ĩkũendeea kũthũkũma ũla ĩkũthũkũma, Jubilee nĩkũendeea kũthũkũma ũla ĩkũthũkũma, na syama ila ingĩ syonthe syĩkathũkũma ũla sithũkũma. Lakini ũkũ kũkwatĩanĩa nĩ ũkwatĩanĩa kwete mbaĩ kana i syama sitonya thũkũma na serikali sikona ũseo wa kwĩthwa me serikalini. Kwakwa nĩnonie no ũseo. Na nĩtavya mũnyanya wakwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka anekie nesa kũkwatana na syama ila ingĩ, na twone matunda ala tũtonya ũkwata ta mbaĩ ya Mũkamba twĩ serikalini. Na nĩ mũvea mũno kwa kwĩthwa yu tũnaonie ve vata kũlika serikalini. Isaiah Mũnyao. Nyie kyakwa nĩ kyosa ũndũ ũngĩ. Nthĩ ila siendee, yeah, na in the western countries, kana kũya mũingo Ngeretha, na ndiũnenga mũfano mũseo wa nthĩ syĩ vaa Africa. Yeah. Wosa nthĩ ta Algeria, Morocco, part of Ghana, wathi Asia, China, ti atĩ nthĩ ithi syonthe iyĩthaa na multipartyism. Nĩkwĩthaa syama mbingĩ mũno sya kĩsiasa. Na mwamina ũnyuva president, syama ii syonthe ti kũdissolve idissolviawa, lakini siũngama ũkethĩa nĩ opposition, ti opposition, lakini mũjoin ya president ũla wasakũwa. Mũtetheesye ũ president kũachieve kana kũvikĩĩa goal ya maũndũ make ala ũnendaa ũkũnĩa mwene nthĩ. No nthĩ syĩ nthĩnĩ wa southern of Sahara, kana ĩtheo, nĩsĩ Kĩkamba nĩsyethesya ata? Nĩ kũu East Africa. Syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, atĩ nĩ ng'ang'a na ng'ang'a. Ũla wasakũwa wekala e president, nakwa nũndũ nĩ opposition, nakwa nĩkala nĩ opposition. Nake we mwene nthĩ afaidĩkaa kyaũ? Yeah. Kũu nĩngwona Kenya nĩyosie ĩtambya mpya ya kũĩva kĩsiasa na kwĩana kĩsiasa kana ũũ nĩwe wanyuvwa ĩĩ, nĩwe mũnyuve wa Ngai. Yeah. Na tio e mũnyuve kĩsiasa ĩĩ. Yu nĩndĩ wanyuvwa atĩ amba ũjoin owe. Tũmũtetheesye a-achieve kana avikĩe goal syake ila sinaĩ ũnavangĩte kũtongoesya nasyo. Na tathi ũvikĩĩa 5 years ithyothela myaka 5. Tĩsyo nengĩ tĩyaneethĩthi siasanĩ. Lakini Kenya yatwĩkie mwanthu vana, siasa mwambĩasya ũnĩ. Tĩkala ng'ang'a, na ng'ang'a wekala tũtĩtĩlyu, nake mwene nthĩ akeka ata? Akaumĩa. Akaumĩa. Nũndũ Kalonzo ve ũla ũnendaa watwĩka president, kana watwĩka vice president wa Raila, nĩ ve kĩla mwendaa, ve goals ila mwendaa, nĩ mwaemwa nĩ ũvikĩĩa. What do you do? Tũtonya kwathũkĩa ũkasya, yu ũlũkaa na mini kae tweteela nĩngĩ nginya tũkethĩa no 5 years to come. No, join, ũtetheesye Uhuru kana ũtetheesye silikalĩ ĩla yĩvo, ĩla silikalĩ yĩvo. Nũndũ kĩla kĩtũĩo tu atũmĩa, tũmĩa nĩ kwĩthaa, inyuĩ mwĩthaa mwĩ opposition, inyuĩ mwĩthaa mwĩ silikalĩnĩ. Vai mũndũ wĩthaa e silikalĩnĩ na wĩthaa e opposition. Ithyonthe twĩ ene Kenya. Kwoou nũneekie ĩtambya ĩseo na ĩtambya yĩna ndaĩa nyingĩ mũno. Kethĩwa nũendaa kwĩka e peacemaker Sudan and any other countries, you can also make it, kĩla waĩle, kĩla ũneekaa nza kaetie mũsyĩ. Join president ũla ũkĩvĩlanĩ. Tetheanĩsye. Tathi ũvika 2022, twoaanĩka ĩngĩ Wiper yĩ yoka, Jubilee yĩ yoka. Mwoa mwatĩĩkala ku Jubilee-nĩ, tĩkale ku silikalĩ. Vau mũkũumya nĩvo tĩkala. Yes. Kwĩanana na woni waku, ũũ nũtonya ĩtha new'o mũthya wa Wiper? Mbaĩ ithelaa. Na o ũndũ mwasyaa mũndũ ũmwe ndetwa mbaĩ. Nake mũndũ ũmwe ndetwa Wiper. Na titwa no twĩka ĩtamelw'a nĩ Jubilee, aiye tĩna stakes sitũ. Ti pe argument ila tũthi nayo vaa tĩkasya ithyĩ tĩendaa kwĩtha tĩ silikalĩnĩ ta Wiper, ti ta Jubilee. Na nĩvatonyeka na ndũkone ta kĩndũ kya ũsengy'o mũno tĩvika 2022 ũkethĩa ndũkew'a kĩndũ kĩtwa Jubilee na ndũkew'a kĩndũ kĩngĩ kĩtwa Wiper, pethi ũsongwa kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ siasa nĩ dynamic, syĩkalaa ichenjie. Yeah. Ti kwĩkala ũndũ ũmwe, ti nĩthi vaa na ndiũma, nĩkala nĩ Wiper, naku wĩkala yo Jubilee aiye. Kwoou nayo Jubilee ndĩtheleka vala ve Wiper. Ketha Wiper nĩtheleka nĩyo ve Jubilee, nayo Jubilee nĩtheleka vala ve Wiper. We are also a strong party. Na nĩtwaĩle kwĩ believe kana kwĩyĩkĩĩa ithyĩ twĩ ngũmbaũ kĩvyetu. Tathi ũbargain powers ila tũũbargain nasyo vaya, nĩtĩ dissolve kyama kya Jubilee, tĩ dissolve kyama kya Wiper, tĩseũvye kĩngĩ. Kana ĩkala imwe Wiper, na imwe Jubilee, tĩseũvye coalition. Lakini kũmina kyama, Wiper ti kyama kya Masaku yoka. Yeah. Nĩ kyama kya Kenya yonthe. Yeah. Yes. Yeah. Na nĩkwĩthĩwa yu Kalonzo nũkwatĩanĩe na silikalĩ, nũlikile nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno, tweteele kyaũ ta mbaĩ ya Mũkamba? Ta mbaĩ ya Mũkamba, kĩla nĩona tũtonya kwĩthwa tweteele yu. Yeah, kana ta mbaĩ tũtonya ũtetheka. Tũtonya ũtetheka syĩndũnĩ ilĩ. Yeah. Kĩndũ kya mbee nĩ miradi ĩla ĩ Ũkamba. Yeah. Ta mũradi ũmwe nĩneeneaa mũno nĩ mũradi wa kĩw'ũ. Ũkethĩa yu kũlika kwitũ kwa Akamba kwĩthwa me serikalĩnĩ, nũtonya ũnengwa kĩw'ũ wĩse kwĩthwa Ũkamba nĩtwaunĩka nũndũ wa ũvoo wa kĩw'ũ Ũkamba. Mbesa sya national kana mbesa sya national government nĩsitonya ũtethya county government kwĩthwa tũtonya kwĩthwa na mbesa mbingangĩ sya kwĩka maendeleo ma kĩw'ũ Ũkamba, kĩndũ kya mbee. So development wĩthwa tũokela kĩ development. Kya kelĩ, nĩ kũmanthĩa andũ ala mena ũtonyi, na mũno mũno mũika, mawĩa serikalĩ. Na andũ ala matonya kwĩthwa matonya kũandĩkana. Ta yu tũtonya kwĩthwa twĩna ivĩla syĩ cabinet kana waziri amwe, tũkethwa na anini ma waziri o kadhaa, tũkethwa na ma PS maingangĩ, tũkethwa na chairman, tũkethwa na ma directors. Yu kĩndũ kĩu, mũndũ nĩnawetie ĩvinda ĩla ĩngĩ tũnaĩ vaa nyasya, tũkethwa twĩna andũ aingĩ Ũkamba maandĩkĩtwe nĩ serikali kana manengetwe mawĩa nĩ serikali. Yeah. Nĩmakũlya ona manengwa ĩvinda ĩ mawĩa asu, matethye mwene nthĩ. Wĩse kwĩthĩa mawĩa asu nĩnatethya ũ mũndũ, matethya mbaĩ, na tũmanthĩe mwana mawĩa, makwata mawĩa aa, makethwa matonya kũnengane ĩvinda ĩ ya kũkwatana na serikali. Lakini ũu na ũu nĩ, nĩona vatonya kwĩthwa yu tũkĩte vaya 2022, twamba ũthengeania na ũnene wa nthĩ. Na nĩ ũseo kyama tũwetaa. Tũikatw'e mũno nza, tũtesĩ kyaũ tweteele nza. Tũlike vaa serikalĩnĩ. Mheshimiwa nĩwaneena asya, vaa vala mwakuĩa nĩvo tũkwenda kwĩkala ta mbaĩ yitũ. Yeah. Na mbaĩ ya Mũkamba nĩ mbaĩ nene, na mbaĩ ĩsu nene yanengetwe ndaĩa tene, na ĩnokĩte ĩkavũthasya syĩndũ ila tũnakũnaa siasanĩ. Lakini yu tũsyoke vala twaĩ tene. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩ mbaĩ ĩkũnengwa ndaĩa, na mbaĩ nĩtonya ũtethya serikali ĩla ĩvo na ĩkatethya mwene nthĩ. Maũndũ aa wavikie kũtalany'a nũona maitonyeka kwĩthĩwa matonya kwĩanĩw'a mbee wa 2022 nĩ kwĩthĩwa mwĩ avo maũndũ maĩlĩte kwĩthĩwa maĩkwa. But watata kũsisya vala tũĩ na ĩ situation ũndũ ĩvw'ana, bado nĩ ta vena changamoto. Kwĩana woni waku nũona maũndũ aa mavikie kwĩanĩw'a twĩvikie 2022? Maũndũ ta meva? Maũndũ ma mĩradi ĩno, kĩw'ũ kĩthĩwa kĩetwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, maũndũ makonetye maendeeo, o tondũ ũnaweta mbee. Yu maũndũ asu tũneenea ta kĩw'ũ na maendeeo ala matonya kũka Ũkamba. Yeah. Ti maũndũ maeni Ũkamba. Nĩ maũndũ methĩĩtwe twĩneenea myaka mbingĩ. Na ĩ mĩradi ĩthwa ĩsikĩwe vala ĩtonya kwĩthwa ĩtonya kwĩkĩwa. Kĩla twaĩwaa nĩkyo nĩ kĩndũ kya mbee, either mbesa kana ateti, wĩsa kwĩthĩa meũtetea syĩndũ isu sikethwa. Yu kĩndũ ta mũradi wa kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩtonya kwĩkĩka myaka ĩlĩ ĩtiele. Twĩna matukũ mevo me mbee matonya kwĩthwa syĩndũ isu itonya kwoneka twĩvikĩa vu siasanĩ. Na tũkatũmĩa ĩvinda ĩ kwa kwĩka mũno mũno miradi ya ũtethya mwene nthĩ. Na tũkamba kũekana na ii siasa kwa ĩvinda. Miradi ĩĩ nĩtonya kwoneka nĩ mwene nthĩ tũivika vaya 2022. Ĩĩ kĩndũ, project mbingĩ nĩsikuaa mwaka ũmwe kana myaka ĩlĩ kũminũkĩlya. So nĩ syĩndũ tũtonya kwĩthĩa tũtonya kwona syĩkambĩa oyu. Na twaselesya mũno, tũtonya kwĩthĩa twonete nusu yayo, kana tũkona ve dalili ya serikali nĩkwenda ũtũtethya ta Akamba. Mũnyao. Ve kĩndũ na kĩla mũndũ ethaa na slogan syake siasanĩ. Ve slogan ĩmwe yatũmĩiwe ĩvinda ya siasa mũno, na masya, "Siasa ni ujipange. Usipojipanga, utapangwa. Utapangwa. Aha. Na ukipangwa, utapangwa vile hukuwa unataka." Aha. Ũndũ ũtekwenda nĩguo nĩguo ũpangwa, yeah. Na yu katika kĩĩ na kwĩvanga, kana kũvangwa, yeah, kana kwĩvangĩa, yeah, ti ũvangwa. Nũndũ wa kyaũ? Mheshimiwa Kalonzo e nthĩnĩ wa coalition ya Jubilee, kana coalition ĩla ĩketha ĩseũvya silikalĩ ĩla ĩketha yĩvo. Yeah. Vai kĩndũ kĩ mũyo ta ũyĩw'a lĩu kũlingana na syana syaku ũndũ siana. Kwĩ lĩu ũue ũkũlw'e ũũ nũkwĩana. Mũyĩw'a mũue ĩmwe. Churchill, Winston Churchill awetie kĩndũ kĩmwe na asya siasa nĩ idea ya, na ĩno nĩyo kyatũngĩlĩlwa nĩ Mutula Kilonzo Junior, yĩ me senetinĩ. Asya Churchill aisye, "Politics nĩ promising your people about what is going to happen tomorrow." Kũkekĩka ata ũnĩ, kũkekĩka ata next week, kũkekĩka ata next month, kũkekĩka ata next year. And be able to explain to those people, kana wĩthwe ũtonya ũmaelesya ĩ kĩndũ kyalea kwĩkĩka, what happened. Nĩselewa ngelewa. Yeah. Siasa nĩ kwĩthwa, politics nĩ ũvoo wa kwona wĩthe wene mbee, ũkona ũnĩ nginya ũkona myaka 5 yũkĩte. Kũu kĩla Kalonzo wene ene myaka 5 yũkĩte. Na kyalea kwĩsa kwĩkĩka, yeah, ethe ena reason yo ya ũtũtavya kyalea kwĩkĩka nĩkĩ. Sio sikawa siasa. Wĩtho ũsyo ndũtonya ũsyoka andũnĩ ma vate wio kameko, kĩĩ kĩnaĩle kwĩkĩka nandie, navika, na neethĩa vate kĩteko. Lakini ti wĩkala nza ũkaiwa nĩ kũnaendie. So Kalonzo ekie ĩtambya ĩseo mũno, na especially ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩ kaunti si itatũ, Na Mheshimiwa waweta ti thĩna wa kĩw'ũ, malelũ nĩmaendee na kũimproviwa, ti thĩna wa malelũ. Kĩw'ũ kya Athi kĩ kyoka nĩkĩtoetye kũsũvĩa Ũkamba wĩ w'oka, kĩtaĩsa ũkwata vandũ vangĩ. Na ndũtonya ũvangĩawa, ũtaisye ũkĩpangiwa, utapangiwa vibaya. Ndũtonya ũvangĩawa nĩ mũndũ e vaa nza, yeah, ũndũ Athi kũtũmĩka. Enda wĩkale vu nthĩnĩ, Athi ivangwa ũndũ ĩkũseũvw'a, Thwake ĩseũvw'a ũndũ ĩkũseũvw'a, Konza City ivangwa ũndũ ĩkũseũvw'a, be inside. Kũu Kalonzo, nyie ndikwona ena mistake yoyote. But Mũnyao, ndũlilikane kana Kalonzo ethĩĩtwe silikalĩnĩ ta mũnini wa mũsumbĩ, bado ethĩĩtwe silikalĩnĩ ta minister, but bado kũvikĩa oyu mathĩna no ala amwe, no ala thĩna wa kĩw'ũ, thĩna wa maendeeo Ũkambanĩ, bado ũkew'a mbaĩ ya Mũkamba yĩvikĩĩa kũvũthw'a nĩkĩ? Ĩtatũsakũa atongoi ala mataĩlĩte. Ve kĩndũ andũ maneenaa mũno, na Atũli nĩ vandũ vaĩ andũ ishenzi. Yeah. Na Atũli ndethaa yĩuma mũndũ. Nĩwĩthaa singĩ aenda kwĩa mũndũ ĩ, silio, eka kwĩsilya vaa wene. Yeah. Eka kwamba ũsya Kalonzo e vice president. Eka kwamba ũsya Kalonzo e minister. Eka ũsya Kalonzo e MP. Yani, ĩndĩ kĩla nĩneenaa na ndisi Mũkamba akekwata. Yani, mwona kĩndũ Kalonzo yote waĩka. First of all, nataka aĩka kĩndũ mbaĩ ya Mũkamba, he became number two. That's enough. In terms of what? In terms of being, he was number two next to the president. Kumba ya Mũkamba nĩ alisile profile. Lakini kwanza Kalonzo na wewe wendaa ũkeke ata, ũkenze lelũ. Kalonzo nde ũkenze lelũ. Lakini ve syĩndũ syeekĩkie nũndũ wa influence ya the vice president was by then aĩ Kalonzo Musyoka. Yeah. Aya. Lelũ wa kuma Mwingi, nĩ Mwingi ya Mwingi on the other side. Wendete na Kamugongo. Ona etha lelũ ũsu ndwathiũvika kwa Kalonzo Mũsyĩkũrũ, nĩnatiwa vika Kamugongo waendeea. Syĩndũ isu syesa kwĩkĩka ĩndĩ? Syeekĩkie nũndũ Kalonzo was the vice president. Mũkamba alĩsa profile. Wethĩa nũtonya ũneena ũkew'ĩka. Teka kwĩtwa ka, kakiti, mũndũ akathĩa kakiti kala kake ona etha kaikau. Mũnene yakwa. Paipa, ndũtonya kwasya ngania nĩwe mũseo kathĩa ũyũ witũ, tĩkathĩa Kalonzo witũ. Na Kalonzo witũ, ti kwĩtha ndaĩ kwona. Uwezo wake ta vice president, kĩla watonya kwĩka nĩwekie. Kĩla kĩngĩ ũtaaĩsa kũtonya kwĩka kĩ, wokyona na metho yĩnĩte na metho ma kĩsiasa. Sawa sawa, tĩtwo vandũ vamwe nĩnakwĩie Mũkamba na ngoni kwasya ethĩwa twene, evĩta twene, evĩta vu tene. Ũla ũkũlea we nale. Lakini he has done so much kwambũlĩsya profile ya mbaĩ Mũkamba. Yeah. Yes. Mheshimiwa nwanena maũndũ ma kwalike vala siasa syo siendete Ũkamba. Yeah. Lakini kĩla ngwenda ũkũlya ũ Kalonzo, kũkũlya Mheshimiwa Kalonzo nĩ andũ maneenaa mũno, measya ndathũkũmaa Mũkamba, ndeka kĩna. Lakini ũndũ Mheshimiwa waweta, Mheshimiwa Kalonzo nũtumaa twĩwetwa ta mbaĩ ya Mũkamba. Nũtumaa twĩvika vandũ ũkesa kwĩthĩa mbaĩ syawetwa, nũkũwetwa ta Mũkamba. Lakini kĩla kĩvalũkĩtye leadership ya Mheshimiwa Kalonzo nĩ kwĩthwa atongoi aingĩ meimũkwataa mbau na makeka andũ ũndũ ũla makwĩthwa meenda kana maĩke. Na yu, for instance, ngwasya, yo MPs ala manyuvawa, for instance, yu no alika, nĩwe mũnene wa Kamba, yu at the moment. Yeah, sure. Ve ngwatanĩo ya atongoi ĩtevo. Na kuma yu nĩsĩ ve structure sya government. Mũsumbĩ ndoka ũkũmũthũkũma ta andũ, ethwa na andũ make. Na yu structure, ĩ structure nĩyo Ũkamba tũte nayo. Wĩsa kwĩthĩa yo mũtongoi twĩ na mũtongoi wĩtawa Kalonzo. Lakini ĩ structure ya kũvikĩa andũ, nĩvo vaete andũ. Wĩsa kwĩthĩa yu mũndũ avika ĩ structure, eenda kwĩsisya we. Na yu avalũka, kana mwene nthĩ alea ũkwata kĩla ũkwenda. Nĩasye nĩ Kalonzo ũtũneka. Yet, ve opportunity tũnengawa nũndũ wa mbaĩ. We athi vandũ asya, nenge ivĩla itano sya kĩna na kĩna na kĩna. Andũ asu monengwa, nĩmo matũmĩtwe makathũkũme mũndũ. Ti Mheshimiwa Kalonzo oke mũthũkũma. So whether ve disconnection ya i leaders na mũnene, then I think that's where the problem becomes. Lakini as Mheshimiwa waweta, for the first time, twaĩ na vice president Ũkamba, ĩla ya Mheshimiwa Kalonzo. Isyonany'a ũkethĩa tũnamũkwatĩte mbau nesa ta Akamba, na tũkethĩa tũte na division ĩĩ twĩthĩwa nayo. Tũtonye kwĩthĩwa yu ĩvinda ĩĩ twĩkala kĩvĩlanĩ kĩu, kana twĩthĩa twĩ mũsumbĩnĩ. Lakini yosa kwĩthĩa yu twona mũndũ enengwa kĩndũ, twambe kwasya kana nũnengiwe, akatwĩka ata, ndatwĩka, na twambe kũkitana vaa twokitana, twĩlea kwĩka, kwĩthĩa tũkwatanĩte tũvike vaya. Yu tũnokie twalea ĩngĩ. Yu tũkĩtie ivĩla sya minister. Yet ve ĩvinda twaĩ on the vice president seat. Yeah, sure. Twatiele ĩtambya ĩmwe tũtwĩke presidency. Lakini I'm sure system ĩla yaĩvo kana andũ ala maĩvo, twaĩ ngwatanĩte ta Akamba. Na nũkwasya ĩvinda yĩu, ethĩwa nĩtwavika ĩngĩ kĩvĩlanĩ kĩu, tũkwate Mheshimiwa Kalonzo kw'oko. Adeliver kĩvĩla kwitũ Akamba na twĩthũkũma ene nthĩ. That's what is important. Nũndũ yu ve syĩndũ imwe tũneeneaa na tũtonya kũneenea, tũkaneena kũkesa ũkya. Twĩasya ndakwĩka, lakini ũla wĩ mesanĩ nũ? Ti we, ti nye, nĩwe wĩvo. Yeah. So tũmũnenge ĩvinda yake, na tũmũnenge support yake, lakini nĩkũlya mwene nthĩ, tũnyuve ndongoi sitonya kũmũkwata mbau kana kũmũtethya nesa adeliver kĩvĩla. Yeah. Nũndũ nĩtũtonya kwĩthĩwa wĩ na kĩvĩla kĩnene, lakini ndũte na system ĩtonya kũtũmĩa. Ũte na andũ ma kũsupport. Exactly. Na nĩvo tũvalũkĩaa ta Akamba. Yeah. Mũndũ endaa kwĩkala vandũ ambe kwasya, ngania nesa ũthiwa twĩlea, ngania noni athoa ngalĩ, ĩndĩ ngwatie mbesa. Tũkwatĩaa ici mbingĩ syĩthĩwa ve kwa kĩsũngũ kĩtawa petty. Wĩsa kwĩthĩa twĩna siasa sya wana, kũte ũsisya yo. Vau tũvikĩte, ve kw'oko kwa Ngai. Na kw'oko kwa Ngai nĩkw'o kũtumĩte twĩvika vala tũvikĩte mesanĩ. Yu Mũkamba ewetwa, tũneenaa kĩmbaĩ. Tũtaavika ĩngĩ, ona twaĩ na angĩ, na twĩesa ũvika vu ĩvinda ĩsu. Yu ĩvinda yĩĩ nũndũ twĩ vakuvĩ, nĩkũlya Akamba tũkwatĩanĩe, na ndongoi tũkwatĩanĩe, na twĩkwatĩa, twĩnenga Mheshimiwa Kalonzo support ĩla tũtonya ũmũnenga. Ĩvinda yĩĩ amba ũtũvikye vala ũtũvikye. Na twesa kwona mũtongoi ũngĩ, tũkoka, tũmũthikye. Lakini at the moment, twĩna mũtongoi ũngĩ. Twĩthĩĩtwe twĩona angĩ mayakĩla na makasya kana nĩmo atongoi kuma aneeni ma mbaĩ ya Mũkamba maenda osa kĩvĩla kĩu. Ta yu, okay. Ĩsi kĩla mũndũ ve kĩndũ kĩtawa kĩsũngũ kĩtawa ambition. Kwenda kĩndũ. Kĩla mũndũ nũendaa kĩndũ. Onakwa no ngwenda kwĩthwa nĩo mũtongoi wa Mũkamba. Lakini nĩna ũtonyi wa ũtw'ĩka mũtongoi. Na nĩna support ya kũya ĩũlũ. Nũsĩ ve syĩndũ imwe tonya kwĩthĩa wĩenda. Na ve kũndũ kwĩlĩ. Ve andũ ma nthĩ ala methaa, ve mwene nthĩ ũla ũkwenda kũũtũlĩthya mũndũ. Ta ĩvinda ya tene, woka ũkauna kura, ũkatw'ĩka mbunge. Watw'ĩka mbunge, wamba ũvika ũmbunge. Lakini mwene nthĩ kana mũsumbĩ nĩwe ũkwonaa e ĩũlũ, akakũkusya ũkatw'ĩka state minister kana ũkatw'ĩka minister. Yu nũndũ nĩtũvikĩte vandũ, mbaĩ ĩkona nĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwe ũtonya ũtongoesya. Na ĩũlũ no tũkona atongoi ala me ĩũlũ, no makona nĩwe monaa ũseo nĩ kwenda ũmũtethya aperform, tũkwate kĩla tũtonya kwata Mũkamba. Lakini yu twambĩa kwasya, twĩsisye syĩndũ imwe tũkasya, I want to be, ngwenda ũtw'ĩka ũ spokesman. Ũtũmĩtwe nĩ mbaĩ kana nĩ ambition yaku? Na nĩngwenda ũkũlya Akamba, twenda ũvika vandũ twĩkale nthĩ ta mbaĩ, twĩkũlye yo ĩ, twĩna mũtongoi. Mũtongoi ũyũ nũkũdeliver kĩla tũkwenda. Na wetha ndũdeliver, ũla wĩvo tũtwenda ũlika nũũ? Tũkese kwĩthĩa twĩna spokesman mbingĩ, kĩla mũndũ no ũkwenda ũtw'ĩka mũnene wa mbaĩ, mũnene wa mbaĩ. Na kĩndũ kĩu nĩyo naweta, kĩu nĩkyo kĩtumaa twĩkũlya Akamba, no twĩthĩwa na lusia kana voice ĩmwe ya ũneenea, wasya ũmwe ũneenea Mũkamba. Nũndũ yu ve kũndũ tũthi, twĩ o andũ 10, ũmwe witũ akewa kwelika. Yu ũsu nĩwe Kalonzo yu at the moment ũkwĩtwe mesanĩ ake oka yu ũtũtavye mbaĩ ya Mũkamba endata. Na no ithyĩ tũtonya ũmũtavya, yo Mheshimiwa Kalonzo, twenda mbaĩ ya Mũkamba vala twendete, twenda ũtũnenge kĩna na kĩna na kĩna. Tũkethwa ũmwe ndũtwĩkaa, naku ndyaamũtavya kĩla tũkwenda atwĩke ta mbaĩ. Na saa ingĩ tũtumaa atongoi makathi, makathi ona mbunge. Lakini tũyamatuma na ũndũ. Nĩmo mokaa ũtwĩtya ivĩla na tũkamanenga. Lakini twatw'a kũu twasya, no alĩo ũtũnenga kĩna na kĩna. Lakini tũyamatũmĩa kĩndũ kĩu. Nũndũ ti ithyĩ twekie ũmakũnĩa kura. Yeah. Mokie ũtũtavya kĩla makwenda kwĩka, na twona no kĩndũ kĩseo, lakini tũyamatũma tũkamea, yu nĩmwalika. Twamũtũma mũkatũlatĩlya kĩna na kĩna. Na mũndũ athi ũthũmũa, tũkasya no ĩndĩ ũthũmũa, ĩndĩ ũthũmũa nũndũ wĩa mũnamũtũmĩa ake. So yu mwĩ mũthima na kyaũ? Yeah. Yeah. Okay. Ve kĩndũ ngwenda kũweta kĩmwe na ve andũ metawa sycophants. Na kwĩw'a nĩw'aa siasa, nĩkw'a na ngania, ona etha ikata. Nĩnambĩanĩisye na Kalonzo yĩ ODM Kenya. Yoka yaanĩka, watw'ĩka chungwa na nusu, chungwa moja, whatever. Etwa watermelon, nĩ mũsyĩ nakwa netwa watermelon. Waisoma na kana no mũnthĩ Atwoli nĩ mwanachama wa KANU. Up to date. Inyuĩ neenaisye mwĩle mũkanena, iye nĩ mwana KANU, mwana KANU damu. Onake ekwata. Onake ekwata, akia KANU itakaa. Onaku ũkekwata. Nĩ onakwa ngekwata, Wiper itakaa. I will subscribe to the ideologies of Wiper Party, whether it is there, whether it is Kalonzo or not. Nũndũ ve kĩla noonie kyamanĩ. Na Moi amũtavya, mũndũ alikaa kyamanĩ nĩ kenda ũvĩte. Mũndũ alikaa kyamanĩ nĩ kenda ũkwate kula. Mũndũ alika, ve ideas ũkwona syĩ kyamanĩ vaa ũkasya, yo, principles ii kyamanĩ ithi nĩsyo ngwenda. Ũu wa Kalonzo, ti eke wosa sometimes ta advantage. Na ĩvo ĩsaa kwona maikũnzania ngũvi. Ũkethĩa mũndũ we wamũeta ĩ nĩngũkũna. Ve andũ makathĩie mũno Ruto, nginya andũ makaasya ivĩla, Senate. Ũkongama mũndũ akakwĩa, yeye nĩkw'a na Ruto. Nĩnako ndikw'a Kalonzo. Yu reason isu sya kwenda ũsione isu sya. Kwĩ siasa na kũte siasa, I subscribe to the ideologies of Wiper Party and I like it. O ũndũ mũkwĩw'a mũkathĩĩe mũkasya nao mwenda kĩvĩla kyume in the Rift Valley. No tikathĩĩe nĩ ũla witũ, ũkethĩa mekala mesanĩ na bargaining power. Ĩndĩ tikatũaa tĩvangĩawa syĩndũ, na taneena ũu nakwĩa ukipangwa utapangiwa vibaya. Tikatũaa tĩvangĩawa syĩndũ, na tĩkavangĩawa nginya nthĩ. Ekalike vau, na ĩvu imwe nĩwalikile vau. Etwe masyĩtwa ala ũketwa, lakini o ũu mheshimiwa waweta Joe, kana mũkathi vandũ mwĩ andũ 10 na ũyĩw'a tiendaa mũndũ ũmwe alike. Kalonzo no kwamba ũlika for now. Mheshimiwa, yes, kũvikĩa yu nĩtwonete mũaanĩko nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Nĩlilikana kana ngavana wa kaunti ya Makueni nĩ nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Na bado nĩtwonete avikĩĩte kwĩyumya na ũkethĩa nĩtaekwasya nĩtoketye kĩvĩla come 2022. Bado ngavana wa kaunti ya Masaku ũla nĩ Doctor Alfred Mutua, bado eo lainĩ ũsu asya kana come 2022 ngaũngama na ngokitĩa mbaĩ ya Mũkamba. Mũthya wa Wiper nĩ ata? Ta wĩ nthĩnĩ wa kyama kĩu, ta wĩ mwanadamu wa kyama kya Wiper, na ta wĩ mũatĩĩi wa ĩ kyama? Joe aneenwa nesa asya kana syama iseũvaw'a nũndũ wa ũkethĩa nĩmwenda ũseũvya alliances, nĩwenda, ve kĩla wokwenda, nĩ ndineenea mũndũ, ve kĩla, ketha no Mũtũa ũtaneendeew'a nĩ vala Wiper, yeah, na asiw'e chap chap yake. I wish him well. Na ĩla kwokie vekĩa ũaanĩku ta waanĩka mũno, eventually wesie kwĩthĩwa Mũtũa na Kalonzo mekala nthĩ. Na atethe, kana ta mũkũũe, kana ta kiongozi wa Ũkamba, Mũtũa anyenyekea ala ve Kalonzo, na mew'ana na maneena. Kĩla maneenie nĩ ũmwĩa ũka vaa ve Wiper, kana tũseũvye coalition chap chap na Wiper. Gavana Kibwana, old wise man, yeah, ekala kyamanĩ kya Wiper. Yes. Anyuviwe na kyama kyake. Muungano. Muungano. Oka nthĩnĩ wa Wiper. Ekala, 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 ekala. Differences ila na wesie kwĩthĩa nĩ ndeũsyenda nĩ uma kwa Wiper. Ve nyamũ syĩtawa personal decisions. Eka people's decisions. Yeah. Vai mũndũ waathi kũ influence Kibwana amwe yuma Wiper na neena naye kũlũ wa Wiper. Nĩ personal decision yake. Na nũndũ twĩ social beings, we are intelligent beings, vai mũndũ ũkũvatĩte kwĩka decision yaku. Lakini we aendie na andũ meana ma Makueni amee tume vaa Muungano, tume vaa Wiper tũsyoke Muungano ithyonthe. Yu kĩkũlyo tũtaenda kwamba kwĩkũlya. Na andũ nesa kwona ayo kĩla andũ akasya na Wiper nĩ yakwa. Ndisi andũ makiye kwona yĩkw'a, ĩkw'a ĩpendi. Na Muungano ndĩkw'a, na chap chap ndĩkw'a. Wiper nĩ yakũkw'a. Wiper sio chama kidogo namna hii. Hapana, hapana. Wiper ndio Wiper yendete, Wiper. It is here to stay. And Ngai natwie thayũ. Come very many years. Ũndũ mũthenya ũmwe Kibaki waisye, finishing KANU is like cutting a mugumo tree. Mheshimiwa, nũkwona ve na thĩna nthĩnĩ wa kyama kya Wiper? Kuna kĩvo ya ndũsĩ kyaũ. Kyengo kĩte tũsaũ kĩyĩanaa. Kyengo kĩte tũsaũ kĩyĩanaa. So when Kalonzo will not be there, I'm going to be there. Mũmũthi ũlikai na mũithi. Ngetha atevo, ngetha tu. I'll be the leader of Wiper. But I'm not saying finish. Party ya mheshimiwa, yeah. Mheshimiwa inenda, is very passionate, very passionate wa kya Wiper. Na nĩ ũseo kwĩthwa na wafuasi, na wafuasi me ndu kyamani. Etha nĩ msimamo, etha nĩ msimamo wĩna w'o. Yeah. Nye kwakwa nye twĩka siasa ici nathelile, nye nĩ mwanachama wa Jubilee. Na ĩngũlilikana twĩtie ivĩla sya Jubilee, kana twĩka kampeni ya mũsumbĩ Ũkamba, ĩvinda kũla siasa ici nathelile. Niĩ nongamĩa ĩ sekretari ĩla yete sya mũsumbĩ. Na ĩngũlilikana twĩthi Ũkamba, wesa kwĩthĩa Akamba meikwenda kuo kĩndũ kĩtawa kĩtune. Katune, katune, wesa kwĩthĩa kĩla mũndũ makwĩtaa katune, ve mũndũ wendaa ũtona. Na wesa kwĩthĩa yu twatwĩka kwa mbaĩ, twatwĩka ala andũ ma Makatune. Makatune, ala andũ athũku. Na twamenya no nĩ ta mwĩ amaitha. Twethĩa mithi amaitha. Yeah. Na nyuo mũyo mũno vyũ. Nyona Wiper yũkie mũsyĩ. Nũndũ twamatavasya tũkamea, twĩkale kyamanĩ, kana twĩkale serikalini, tweke kumaala mũno. Nũndũ serikali nĩyo ĩkatũtethya. Na nĩnũvie mũno mũno kwona Mheshimiwa Kalonzo asyoka, kana moka Jubilee. Twamanya kĩla twatavasya Akamba, yeah, na siasa. No twene. Kĩndũ kĩ, wĩ mũtongoi ũngĩ, wĩ Jubilee, ũtonya kwĩthĩwa kwoneka nĩ kyaũ, nĩ mũsumbĩ. Na no ivĩla syoka syaanwa, ila syaanwa, Mũkamba nokie amba kwaĩa serikali. Yu nũseo kwĩthwa yu Mheshimiwa Munyao. Munyao na kyama kyoo nĩkyũkie, na kyamanya vaa nĩvo vanaĩ ũtonyi wa Mũkamba kwona ũseo. Na kwakwa yu nasya, nũseo yu tũtw'ĩkie Ũkamba vate Jubilee na vate Wiper. Tũthũkũme serikalini. Yu ala me ũtee wa syĩndũ isu ilĩ, methĩwa meũkita o kĩndũ kĩla nonaa ithyĩ twendaa kũũkita. Twĩsĩ Wiper on the ground ĩna ũtonyi. Na tweka ũvũthasya ũtonyi wa kyama kya mbaĩ. Nĩ ta kwĩ ona ala maĩ ma Jubilee mendaa kwĩtya kĩvĩla, ta kũndũ kwa ODM, kũu Kisumu na kũu kũngĩ. Achuju. Ũkamakũlya makwĩa, kaũla manaĩ naw'o. ODM yesa ũlika, ĩtw'ĩke yu nĩyalika Jubilee, no kaũla ithyĩ tũnaĩ naw'o, andũ ma Jubilee, Wiper ĩ nza ya kyaũ, ya serikali. Lakini yu nũndũ yu mbaĩ nĩyũkie yakwatana, wesa kwĩthĩa andũ ma Jubilee na andũ ma Wiper, no tũneenea kĩndũ kĩmwe na twĩneenea serikali, ũndũ ũla ĩkũi mbee. Kwakwa nĩona nĩnũie mũno mũno, nũndũ ve kĩndũ twawetaa, twĩasya, twĩkũna campaign tũkasya, tũkũnĩe Jubilee kura, nũndũ ĩkatũtethya vaya twendete mbee. Lakini wesa kwĩthĩa Mũkamba esile mũno wa, mesilasya mũno wa ũvoo wa kyama kĩla kya mbaĩ, kĩu kya Wiper. Na yu tume ũvoo wa isyama, na tũke twasye, yo Mũkamba atonya kwĩuna ata vaa? Na kĩndũ kĩla twavoyaa Akamba mekĩke, nĩ kũlya serikali nene ĩtũtethye maũndũnĩ ala matwĩte makatwĩka. Yu nũndũ mbaĩ yonthe nĩĩvikie kyaũ serikalini, twone matunda ma ala twatavasya andũ ĩvinda ĩla tũnaĩ siasanĩ, twamea tũkũni twĩkale serikalini twone ũseo. Na siasa syoka syathela, ti ta vanauma mũndũ Jubilee, kana vala tũnaĩ, ũtonya kwĩthwa anonekie nĩ serikali ĩtonya ũtethya mbaĩ. Na no ũnonie serikali yathi ĩngĩ yeethĩa kũla tũkwenda kwĩka tũkwate Akamba, yeah, nĩ kũmantha Wiper, ĩsyoke yo serikali nĩ tũthũkũme nayo. Yu nũkwona yu, vala tũvikie Jubilee, ĩna ODM, ĩna KANU, yeah, ĩna Wiper, ĩna syama isu syonthe syũkie. Kyama kya mashinani. Syama mashinani. Isu yonanie ve kĩndũ vaa serikalini andũ methĩwa memantha. Na kĩndũ kĩu kyũmantha no ngũkũlya Akamba, twĩkale vaa tũkĩmanthe ĩvinda ĩĩ tũkĩkwate, kana twĩse kũna mwenene. That's what I'm saying. Kũu nĩ kũmaanisha kana kavindanĩ kala mweeaa ene nthĩ malike nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya Jubilee bado, tondũ Bwana Mũnyao anaweta, nĩ mwene mũthenyanĩ wa ũnĩ mwei ũkoka, o tondũ anaweta, na ĩvinda ĩkoka. Ayo ntwatavĩtwe. Ndongo sya Akamba ntwokie na twetwa nĩ mũsumbĩ, na atwĩa, wethe mũndũ ona ũtũmanthĩa kura. Ve ũndũ ndonye, mũkatũmanthĩa kura, na ngavĩta, nĩngũmũtethya na kĩna na kĩna. Ii namba wesa kwĩthĩa syoka ũvika vala twathanĩte tũtonya ũvikĩthya. Na twalea ũvikĩthya ii namba, ve amwe maitũ makwatie ũseo, na ala angĩ malea ũkwata. Wesa kwĩthĩa ve ũndũ serikali yĩka, na yo handshake yoka yalikĩla, na yalikĩla wesa kwĩthĩa yu, kwanza nĩyamba ũtũvingĩa nza, na yĩkalanga, twona Wiper yoka yalika. Lakini kwitũ, twĩna kĩmako kwĩthwa tũte mũtakwata. Tũtakwata kĩndũ. Provided kĩndũ kĩĩ kyekĩka, nĩkĩũtethya mbaĩ. Nĩkwakwa nĩthwa nĩ sawa, nũndũ yu kĩla twĩthwa tũyũkitĩa nĩ mwene nthĩ one ũseo wa serikali. Yeah. Mheshimiwa Mũnyao, na nĩkyo kĩtumi ngwĩtha ngĩtina Wiper ũkethĩa wĩw'a mbee. Twĩsĩ. Twĩsĩ. Yeah. Jo tendo. Yeah. Na tamananĩte tene ĩvinda ya siasa. Yeka ũkomania wa kĩsese. Yeah. Na nĩneew'a mũyo ĩla wakwie na Jubilee yake na amwa, Katunde, note. Nakua kwĩ na Wiper nakua na Wiper yakwa. At long last, yeah, nĩtwakomana twekala mesa atĩkũlania atĩlĩlĩ, nayo mbaĩ ya mwene nthĩ tĩmĩkata. Yeah, sure. Mũtitũnĩ kwakwa. Na nĩona mashabiki maiko no simu vaa. Ĩĩ, Katunde kaiko. Ũkethĩa mheshimiwa mũna kaivĩtu, nĩvĩtu ngasya yende kate kwĩvĩka ũmũnthĩ tĩnenga Mũtĩsya, ve mheshimiwa Mũtĩsya, tamwĩtaa wa Kakũli, nĩwe tamũnenganga Wiper. Yeah. Ũkethĩa ndienda kwĩw'a. So, siasa Na that is why Sharif Nassir, ndiĩsĩ kana wa myaka yĩana, nĩwaĩw'a mheshimiwa twa Nassir, Sharif Nassir wa Mombasa. Mzee mkuu wa hiyo sukulu by then, ya Mulu. Ya Mulu, asya siasa sio hasa. Sio hasa. Kũu, yu, kama sio hasa, weka tu nĩ wathoosya nakwa na. Lakini eventually, ithyonthe, twĩ gear up tũtetheesye mwene nthĩ. Tiake nthĩ yitũ as a Kenya. Yu tweteele kyaũ Wiper yu ĩvikie kũkwatĩanĩa na kyama kya Jubilee, kyama kya KANU na kyama kya Mashinani? Good. Yeah. Yu ona mũvango ũla wĩvo, na nĩnonie kaseti yĩmwe yĩandĩkĩte nthĩnĩ wa kyumwa gĩkĩ nathelie. Yeah. Kana nĩ internetinĩ, that Uhuru's choice of successor. Mũrathi tisi ala nĩ kyaũ, na makekĩa visa ya Gideon Moi, makekĩa Mudavadi, Raila. I'm very happy that Kalonzo's photo was there. Katĩ wa ivisa syonthe ila choices yu Uhuru wĩ nasyo akũne kalatũ, yeah, visa ya Kalonzo yĩvo. Kũu wakwa ũngũlya kĩla tetele kĩtokeze. Ũseo kalata kaitũ ke vu nthĩnĩ. So chochote kitatokezea, twĩtha twĩ part of kĩla kĩkumĩla kalatanĩ kau. Nĩmaanisha ata? O yu ũu nakwĩa, ti lasima yu ũketha nene 2022 ũketha kũilyĩ. Ũu nasya Churchill wawetie kana wĩthaa wende vaya vaasa. Lakini ve kĩndũ kĩmwe ta syĩndũ ivangwa, isyĩtwa kũyĩiwa. Lakini yu yĩĩ yĩngĩ ũkethĩa, nenda kwĩa Kalonzo ũkũnyuvwa mũsumbĩ, ndiwetwa ũyu. Mudavadi ũkũnyuvwa mũsumbĩ, ndiwetwa ũyu. Lakini katĩ wa masyĩtwa ala vekwendekaa mũndũ, yo ya Kalonzo ĩvu nthĩnĩ. Ve mwathani waendie mũsyĩ kwa mũndũ Mbivilianĩ, na athiewa atĩ mwana syaku syonthe ũtenda kunya mũsumbĩ va. Na meta mauta, mauta malea kwĩtĩka. Asya ve o kamwana kamwe katiala ke kĩthekanĩ, kwĩthĩka wote. Akakĩthĩe ĩvika ethĩa menda ĩtĩka. So, yu, ĩsyĩtwa yĩte ĩvo, ĩsyĩtwa ya Kalonzo yĩte ĩvo, ĩtĩka metĩkĩo. Yu kũtĩĩkw'e mũthyo yĩvo, so chochote chaweza kutokezea. And anything which is going to happen will be to the advantage. Because we'll be inside there in the government. Kĩu waweta yu tĩ ndũũ, yu tũtumie ndũũ na ĩndĩ. Yes. Ani mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana kana nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya wa mũkata mũkamba vala tũendee ũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũteti na ateti va nthĩ yaitũ ya Kenya tũimulĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩndĩ nthĩnĩ wa studio sitũ twĩ nake Joe Kĩthiaka ũndũ ũmwe na Isaiah Mũnyao, ala nĩ achanganuzi kana athũĩmi ma maũndũ makonetye siasa va nthĩ yaitũ ya Kenya. Na nĩona masaa masembasembangĩte mũndũ wĩ Joe Kĩthiaka na mũndũ wĩ Isaiah, but nĩenda tũlike tũkĩlanĩlye twambe ũsenzya mwana ta nganga tũkĩlanĩlye ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Nĩtwonie nthĩ mũtũi ya Tanzania nĩmavikĩie kwĩthĩwa mayosa ĩtambya yĩ mwanya ya kũvingũanga maũndũ makonetye masukulu, maũndũ makonetye ũtandĩthya na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Na nthĩnĩ wa ũneeni wake, President Uhuru Kenyatta kwĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ nĩvatonyeka, ethĩwa maũndũ mesonga ũndũ masongete nĩvatonyeka hali ikarejelea vile ilikuwa hapo awali, na ũũ nĩkwatya nũtonya ĩthĩwa wĩ ũtanu. But twĩnamba ũthi mũno, yo yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo ya kwĩthĩwa twĩvingũanga masukulu, kwĩthĩwa twĩvingũanga maũndũ makonetye maũtandĩthya, na ila lockdown tũkethĩwa twĩvikĩĩa kwĩkya itheka. Kabisa. Okay, nĩ mũvea mũno, Bwana Jimmy. Ĩno nĩwie mũsumbĩ asya, yeah, vatonyeka tũkaumya curfew na tũkaumya syĩndũ ingĩ ila sinaũkĩte nũndũ wa corona. Yeah. Lakini no ngũkĩĩsya nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ twĩ tavia nthũku ya kũsyokea syĩndũ ila sinekaa tene. Na wasisya ona ĩvinda yĩĩ mawetie masya mahoteli mavungũe. Yu andũ masyokie kũnyw'a ilavunĩ ta vate ũu wendee. Na nĩ kĩndũ kya kũkĩmaka mũno nũndũ ona tũkavungũa sukulu, kĩla ngũlasya nĩ twĩna ĩ facility kana twĩna ũtonyi wa ũsũvĩa i syana. Sorry. So, kwakwa nyona nĩ kavaa tũkamba kwetelanga nũndũ kũndũ kasyeta Ũvalanza. Ũvalanza nĩmanavungũe. Na mavungũa, syana syamba na mavangĩte ũvinga ĩngĩ. Wasisya kũndũ kũngĩ, yu Tanzania nĩmavungũie. Lakini Tanzania meũtũtavya ndio namba syoo sivikĩte va. So, nĩmovithanie, nĩmovithanie namba. Twĩsĩ kana andũ no mende twĩasya tũvwany'e na Tanzania, lakini tũsisye ta Valanza. Valanza manaikiu, na Valanza mo masyoka, andũ masyoka, syana syasyoka sukulu na syambewa, mambea mũvĩla. Mũvĩla andũ mawaa, ma mũvĩla, yu ve andũ amwe mathaũkaa mũvĩla, club imwe, andũ mawaie ĩngĩ. So, kĩndũ kĩĩ ũndũ tũnawetie, ve ũndũ tũtonya ũkĩsembea, ũndũ ũla kĩndũ kĩtawa Spanish flu nĩnakĩwetie. Kyaĩ in 1918. 1918. Kyo andũ maĩ aingĩ. Kyo kyambĩĩe kũaa andũ anini, na mona nĩkyathela. Na andũ masyoka kwĩka maũndũ ala meekaa tene. Na kyoka na ĩvuso yaminie andũ kwa mamilioni. Na kĩndũ kĩu nĩkyo ngwona Kenya tũkakĩvũĩa ngũĩ. Yo biashara nzeo nĩ mbinye. Nĩ ngũnĩku. Nĩ ngũnĩku. Yeah. Lakini ti kwasya tũvungwe tũsyoke vala twĩ, nũndũ nĩtũtonya kũseũvya i mbesa na tũkasya andũ. Na thayũ wa mũndũ wĩ vata mbee wa i mbesa ila tũkwenda ũsyokea vaya biashara tũkũsoma. Na kwa imbũlya serikali, kĩndũ kĩla tũtonya makũlya, mbesa ii makwatie kuma nthĩ sya nza. Twamba ũtũnga mbesa isu kwa ũmantha ũw'o ũvikĩte. Yo kũthima nĩkw'o ngwenda kwĩthĩwa kũte na ũtonyi mwingangĩ. Kana tũthime andũ na mĩtũkĩ, tũmanye ũvikĩte va. Na twamanya vala ũvikĩte, yu tũtonya ũtũnga syĩndũ. Nũndũ yu twambĩa kwasya tũthimĩte andũ matũvikĩte 60. Na Kenya ĩna andũ milioni 50. Yo kwasya ratio, asu ti andũ matonya kwĩthĩwa matonya kwĩthĩwa ĩna sample nzeo ya kwasya ĩtũseũvie kana ĩkũseũvie. Nũndũ wasya i namba, kwa namba isu tũvikie ngili na kĩndũ. Tũvikie ngili na kĩndũ. Ngili, yeah, yeah. Ya, tũvikie ngili na kĩndũ. Yeah. Kwa 60,000. Ĩsu yonany'a wakũna ĩsavu, twĩvika milioni 5,000, milioni 5. Nĩtũtonya kwĩthwa twĩvika vakuvĩ andũ 500,000. Na twavikia kĩla mũndũ kũthimwa, nĩtũtonya kwĩthwa twĩ na andũ milioni 5 Kenya, matonya kwĩthwa mena ũu kana ũmbee. Na wasya formula, kana wasya ratio, nĩ ũseo twamba ũmanya yo ũu ũvikĩte va. Na twamanya ũu ũvikĩte va, nĩtũtonya kũngwa na sukulu. Lakini ndũikaĩkalate mũno wa sukulu nũndũ syana sitũ, tabia ya syana sya sukulu ti tabia ya mũndũ mũima. Na wetha mũndũ mũima wamũvungũĩa vandũ, anywe kyai, kana aye lĩu, nũkwĩtye ũkĩ sũva itano, akamba ũmilwa, twĩ vandũ vanaonanisye andũ Kibera. Yeah. Yu masyoke ũnywa ta kũte ũndũ. Yeah. Maumaala ũmeme amile, wona kĩveti kĩveti, nĩtanyw'ĩte ũsũva wakwa nĩndiwaa ta nĩneena na mũndũ. Na yu asya andũ ta asu, wĩkũlya, yo, na andũ meana meilye ta asu, matonya kwĩthĩa mate na control. Na kwakwa nyasya, twambĩĩe na kwamba ũthima, kĩndũ kya mbee. Andũ mamba ũthima, tũmanye yo, andũ. Nonie Umoja, andũ mathi ũthima aingĩ. Na nũseo andũ makaumaala makathima. Na nĩngũkũlya yo mwene nthĩ, maumaale makathima, kana tũmanye yo tũvikĩte na kĩndũ kĩ. Kya kelĩ, machine twĩnasyo sya ũthima, syo nĩ kĩndũ kya mbee. Kya kelĩ, twĩna shortage kana ve ũnyinyi wa syĩndũ sya ũthima. Ve kũndũ kũnaendie na andũ methimwa, masyaisye athela, na mawa masyoke makasyoka ũnĩ. Yu syĩndũ isu nĩsyo kwasya, isu tũtonya kwenda kwĩkĩa mbesa mbingangĩ. Kya katatũ, yo twĩna masivitalĩ sya ũtwaa andũ aa. Nũndũ twasisya, andũ aa matonya kwĩthĩwa maumĩlile, na tũkethĩa ĩ ũu nĩ mũnene, lakini ĩ ndawa twĩnayo kana masivitalĩ twĩnayo. Na tũtena syĩndũ isu tũikavungwe sukulu, nĩona ve vata wa kũvungwa sukulu, nĩona makanisa measya mavungwe. Yeah. Ndikwona vata wa kũvungwa na makanisa yu. Nũndũ andũ no movoea mũsyĩ. Na ve vandũ vanatangasie yo kĩsese, asya ona andũ ala motangĩwa, metangĩwa aingangĩ me mũsyĩ, kũte ĩvinda ĩla andũ manaendaa makanisanĩ. Ĩsyo kana nĩ yo wendo wa ĩkanisa nĩ kyaũ, nĩ andũ kũtangĩwa. Na ĩla andũ motangĩwa me mũsyĩ aingangĩ, ndo ala manatangĩwa me mũsyĩ. Ĩsyo yonany'a ti vata mwingĩ, yo makanisa makavungwa. Nũndũ ona ĩ discipline ingĩ, nĩ andũ meana makethwa mekala makanisanĩ. Na twĩna mĩthimo, twĩna ivĩla, twĩna ii nyũmba nĩ nene mũno, sitonya kũkwatĩĩa andũ asu, na ĩla social distance tũweta, andũ tene maekalaa me vakuvĩ na, yeah, mathengeanĩe. Mathengeanĩe. Yo, ĩ distance nĩtonya kwĩthwa ĩna control. Yu syĩndũ isu nĩkwasya, yo no ũseo tũkasyoka yo biashara. Lakini tũikasembe mũno, nũndũ kĩndũ kĩla kĩtweteele mbee tũikĩsĩ. Twamũmanya kĩla twĩ nakyo yu, twĩsĩ o na kĩla tũvika. Mheshimiwa Ngelani, kwĩna ala mekwasya kana ona kethĩwa masukulu nĩmeũvingũa, amanyĩw'a makethĩwa maikala mataanĩsye ĩla mita ya, ĩla distance ya 1 meter, makanisa vile vile, but wasisya nĩ ta mena thĩna. Is this the right time? Pe phrase yendete round mũno ya mũndũ kwĩtwa Mũtai Kagwe. Mũtai Kagwe aisye, "If you treat this disease normally, yes, it is going to treat you abnormally." Abnormally, yeah, sure. Anything you want to go back to normal, ambaye si about the abnormality. Kũu kĩ president ũkwasya nĩ kũvingũa, nĩ pressure, na nĩngwĩtĩkĩlana one way, na kĩngĩ ndileana nake. Kwĩtĩkĩlana na president nĩ kyaũ? Pressure ĩla yĩkw'o ya biashara. Mheshimiwa Joe, ndĩsĩ kana nĩwĩla ũthinda stadium, kana ũkathea, ĩtheo yĩĩ ĩtheo ya andũ aa meũthũkũma. It is terrible. Kambuni mbingĩ. Nauma kuma Donholm kũka vaa nakua less than 20 minutes. Measya more than 500,000 jobs. Jobless. Yeah. Andũ asu mai wĩanĩ. Haya. Kuwa na maleo kwa nĩ corona, nĩmeũkwa nĩ nzaa. Rent, andũ ĩmaemiwe nĩ kwĩva kabisa. Basic utilities ta kĩw'ũ na stima. Kĩndũ kya katoke ndikathĩa na andũ mekũma. Nye nenũkĩte nĩw'aa kalĩu kidogo. Nũndũ wethĩwa na kauwezo nũkuaa kalĩu kethĩa nũkomana na mũndũ akakwĩa nengwa kĩndũ. Kamũnenga. Andũ mena nzaa. O ti sisya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya tabia sitũ ta Kenyans. Ũndũ sithũkĩte. Tĩitonya ũsolve problems sitũ ũndũ Tanzania makilyĩ ũsolve mathĩna moo. Tanzania mamine mathĩna moo kĩvyao, tũthĩne mathĩna maitũ kĩvyetu. Ketha kũvingũa, na kũimanthwa system ya ũvingũa, ti kũvingũa ĩmwe tume, ũkavingũa ũmũnthĩ, andũ akomana wĩthĩa njamu Mombasa Road, kĩla mũndũ anũkĩte. Ndesĩ, wĩnũkĩte ũkekea. No inya aku no ũlola, no wamba ũtela, lakini ũkũtũkomana nĩtũ ate tũkĩtũ, twĩ Kenyans twĩ peculiar tabia sili sya mũthemba ta ũsu. Kĩngĩ, kĩũweta kya masukulu, na example ũsu wanengane ya France. Ĩla kũnavingũiwe nao mambĩĩe, ũndũ manambĩĩe, yambĩĩe mavingĩe. Ti vaa kwitũ, vakatw'ĩka nĩ ũvingũa. Na nĩnonie Magoha anena o kĩndũ, ti ivingũa sukulu kwa syana syonthe. Toso i candidates, standard 8 na form 4, na maybe fourth years. Ketha sukulu ta Machakos Boys yĩkuaa syana 2000, form 4 maivika 1000. Tyo 500, nũkwatĩnĩ ĩla social distance. Kĩla kĩmwe yu tĩkũsaliwa nĩ wĩ control ya alimũ, andũ alimũ aa makĩlya thi kũmanza, makasyoka vaa. Au wi, subordinate staff nĩkĩ kuma lanza ĩkasyoka, kwaitete ũũ. Yu vau no kĩla vandũ ũndũ vekĩwa control. Mũtanamba kwĩsa kũvingũa. Ũke kanisanĩ. Trump, the other day anesie ũneena comment ya vikasi, one kanisa nĩ essential services. Ĩĩ, atwĩkĩthie kanisa. Kanisa, synagogues, mosque and everything, these are essential services. Twendeni tuombe. So long as mutafute ũndũ mwĩso maintain ila social distance and maintain discipline. How we will do it is another big question. Nũndũ Kenya ti developed mũno, twĩna semi-literate people, illiterate people, na andũ literate. Kwoou nũtonya kwĩthĩa aya nĩmekũanda o kĩndũ kĩ na nzĩa yaĩlĩte nũndũ wa kĩsomo na level ya maisha moo. Na vaa ta third world country ti kĩanda ũngĩ, ti kwĩ naĩ mwingĩ mũno. Kwoou kwĩna pros and cons, lakini pressure ila syĩna president nĩ kana andũ amenya kyaũ. Rent nĩ kwĩwa. Ma landlord nasu. Ona ma landlord no mayũsafiri. Ũlĩu nũemie. So, nĩ kĩla kĩvo nĩ pressure na tika act nũndũ wa pressure sya kĩla kĩendee. Lakini wakatwĩka no vingũa, ndikwona ata yũkĩleka vingũa. Ndienda o promise nasi, vingũa na vingũa na. Lakini there's no vingũa ũu ati vingũa Mombasa, vingũa Kilifi, vingũa Malindi. Yu vingũa ti ũkula nengĩ tĩkwĩ. Lakini ve o system nĩ kwasya maybe ta vingũa metropolitan nĩ yoka. Wĩthĩe mũndũ kũsema Masakũ akosa sukuma akoka. Ũngĩ nũkũsema Kiambu akaete lĩu. Ũngĩ nũkũsema Thika na vala vangĩ akaete lĩu. At least ambo run the capital. Nũndũ the capital tiyo the center of command. Na ketha ve mũndũ nĩ ũvingũa na kyumwa kĩmwe akasya, ketha nĩ mũndũ ũtena ũndũ kwĩka Ilovi, please let's travel home. Na andũ mathĩnũka onthe na tivinga ĩngĩ. Lakini wĩthĩa nĩtĩkĩie kũ access kyaũ, nũndũ andũ angĩ malokiwe vaa nĩ mũndũ wa kĩvalũa. Mũndũ ũsu ekala nyũmba ya 1500 kana 1000, na osaa mũsala silingi 600 daily, kĩvalũa kyaũngamie. Mũndũ ũsu ena kyaũ. Kuma makavingũĩwa probably either menũke na kũivingũa ĩngĩ. Nũndũ nyũmba ila syĩ vaa, maisha ala me Ilovi onthe mena mbesa. So, i system ya ũvingũa nĩyo ndesĩ, but nasya nĩnĩmĩtia yĩ hanging. O tĩsilye, nũndũ ti o mheshimiwa waeta, ti kĩndũ ũtonya kũ decide once. Nĩkyo kĩtumi president aisye, I'm thinking of opening. But how? Ambo neena na wataalamu onthe nginya mũtavye. Na itũthi paa tĩyonesa yĩmwe, tĩyambe kwĩsila kwata solution we vinga. Mheshimiwa, kwĩna mawendekethyo ala ene nthĩ manaiwe mavikĩie kũnengane kwa mũvĩa wa kĩsomo na mĩvĩa ĩngĩ ĩũlũ wa ũndũ yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩitwaĩĩsya mũtalatala ũũ wa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a bado nĩmavikĩie kũsoma. Ta wĩ mũtongoi, ta ũloelwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, in case ũkavikĩa ũkwata mwanya ũsu, no ata ũtonya kũ advise the government ĩtonya kwĩka nĩ kana ũkethĩa maũndũ bado nĩmarejelea ĩla ya kawaida? Alright, system ya kĩsomo kitũ, ĩ test ya after myaka 8, na ĩla ĩngĩ test ya myaka 4, nĩsyo nĩ myaka 4. Ti mwaka ũũ ti tofauti, mwaka ũũ no kũtestiwa syana. Ngewa nĩnengane point na mawoni makwa nasya levels ila sya ũtest syana, ti form 4, standard 8 na fourth years, asu no masyoke sukulu. Na kũyĩkwa mikakati, nũndũ nakwĩa sukulu na naũnenga very simple school ĩ mũsyĩ wa kwitũ kwĩtwa Machakos Boys, Ngelani High School. Ĩ syana ĩkũkua 4000. Kũu form 4 mwĩso vika na 500. Na ketha mũvika 500 mwĩna mwoka ka percent, ka 10% ka of all the people ala mwĩthaa school. Then kũyĩkiwa strict measures sya ala ma supporting teachers kwĩno kĩ kuma nza, alimũ ava kĩ kuma nza, na syana ila ũndũ mokaa, na syana syonthe ivika vaa kwĩtha kwĩ mandatory testing. Ona ethĩwa imaanisha mambe wĩthĩe no nginya silikalĩ ĩgaramie mavalũa na testing certificates. Kĩla kana na government hospital kathimwe, kaithi ũlika vaa sukulu kena valũa. Any simple case happening kana any warning things which is happening in the school, sukulu ĩsu ĩthe ĩna medic maũsũvĩa syana ii. Nĩ kenda tikethe tina lapse ya mwaka ũũ syana ila sivika form 4. Tikethe tina lapse ya mwaka ũũ syana ila ivika standard 8. Tikethe tina lapse ya mwaka ũũ ya syana ila ivika university. So nĩ woni wakwa nĩ kwasya, let's have a system na kĩsomonĩ kĩkakuũ in a way or the other. Yeah. Mheshimiwa. Kwakwa no kũweta kĩla mheshimiwa weta. Yo nĩtũkwenda kwamba ũsũvĩa ila syana sietele mũtiani mwaka. Yeah. Ũsũvĩa syana sya standard 8 na standard 4, form 4. Na isu syamba ũsyoka. Ona ila nĩsyo ũsyoka. Nĩ kwakwa ndiona kũsyoka ta mũno ta kũ examine syana kũvika vala manavikĩte. Vala manavikĩte term ya mbee, class kya nyanya, tũma examine mpaka term ũsu wa mbee. Na wetha nĩ term ya mbee, mwaka wa kana, ma examine ũu wĩse kwĩthĩa mũtiani nĩ vala manasomete, kũvika vala manasomete. Kya kelĩ, no kũmantha centers vala syana ii sitonya kwĩka mũtiani. Na nĩtonya ũkũlya serikali, yo ĩkalate kya mbee, ũvoo wa sitima. Sitima ĩse kwĩthĩa nĩyavika kĩla vandũ. Nũndũ yu tũnaiwe kĩndũ kĩ tũkatindĩaa kwĩkala au. Na vatonyeka ũwau ũkoka ũngĩ, na woka ũngĩ tũkasyoka o nyũmba. So kĩndũ kya mbee nĩ kũ make sure sitima nĩwavika kĩla vandũ. Kĩla sukulu nĩyavika sitima, kĩla mĩsyĩ nĩyavika sitima, soko syonthe syĩna sitima. Kya kelĩ, internet, wĩse kwĩthĩa mũtandao nũndũ tũnamanya yu kĩu kyo andũ matũmĩaa, ĩvike kĩla vandũ. Ya katatũ, kĩndũ kĩu kĩtawa promise ĩĩ mawetie ya masukulu, syana kũnengwa laptops. Wĩse kwĩthĩa ii laptop isyũmw'a na mĩtũkĩ. Na syĩnengwa syana, wĩse kwĩthĩa syĩ mũsyĩ no sisome. Na twe kũu, twambe kwetela kĩndũ kĩu tũmanye, yo ve ovisi wa kelĩ, wa katatũ, kana nĩ kyaũ kĩendee. Nũndũ yu ũwau vai mũndũ ũelewa vala vendee. Na nĩ kwakwa yu nĩkũlya serikali, twambe kwanza, twambe manya vala syana sikeka mtihani ya kelĩ, nĩ kwĩka syĩndũ ici ningĩ. Twĩsĩ yo, kĩndũ kĩu kĩtonyeka. Yeah. Mwaka ũũ ũkĩte, tũkethwe two vala twĩlĩ. Na twĩkĩte ũu yu twĩtha twĩna control. Nũndũ yu tũnaiwe ĩĩ nĩyo new norm. Tũkekalaa au. Tũkethwa twilye, ĩkũkethenya kũngĩ, syĩndũ imwe sikethwa yu twĩ, ũndũ ũla twĩkie twĩka practice. Tũkethwa twĩkalaa au. Tũkekalaa au myaka yũkĩte. Na twĩsĩ nĩ myaka yana. So, ĩkavaa serikali ĩkethwa ĩ tayari kwa maũndũ ala maendee witũ. Yeah. Okay. Nĩona nĩ masaa masembasembangĩte na nĩenda mũtũnenge ndeto syenyu sya mũthya nĩ kana tũvikĩĩe kũmina kĩlungu, nĩkwĩthĩwa nĩona director nthĩ ya masaa mai ũtwĩtĩkĩlya. Ndeto syaku sya mũthya mũndũ ĩ, twambĩĩsye kwaku Mũnyao. Kwakwa no wĩtana ngwĩtana kwa mwene nthĩ. Twĩkalei ũndũ silikalĩ ĩkũweta. Na kĩndũ kĩĩ nĩ wathi winiwe. Kĩvĩtha Kĩbwana naseũvisye poem na asya, waona makanisa maivingwa, we nĩweesĩ kana nĩtĩkona nĩtĩkakathĩĩwa mũno kũthamba moko mũno. Na naweta nasya nũndũ transport system ila syĩ kũũya mĩsyĩ no siendee. Ve ngalĩ kĩĩ kuma Kathiani, ikoka Mĩtavonĩ, ikoka Mũtitũnĩ, ikathi Masakũ. Isu syonthe iendee no meũthiũũka. Ĩla kũna happening kwetha kwĩna case ya corona Kathiani, kũmĩete Mũtitũnĩ, kũmĩete Mĩtavonĩ, kũmĩete Masakũ, tyo ndatĩ kwa ĩmwe. Yu no tĩsũvĩe. Tĩthĩie, ithyĩ nĩ mũ move, kũu Ilovi tĩyo move. Aya. Steps ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ sya ũthambya moko, thamba moko ũndũ vatonyeka masavalĩ maingĩ. Ũseo Ũkamba wa kĩĩmanĩ vaa Masakũ na Mũtitũnĩ, kĩw'ũ ti thĩna. Ketha nũtonya sanitize, sanitize. Ketha nĩ kwĩkĩa mask, ĩkĩa mask and keep social distance. Ketha ũwau ũũ nĩ wĩwĩa ũnenevete na wĩminwa nĩ syĩndũ isu, mbaitũ, nĩmũyĩa, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tĩkĩ kĩu silikalĩ ĩkũtavya, na Ngai nũkũtwonekane, na tiwona kwa kĩthing'ĩĩsyo. Okay, ndaumĩte kwaku. Yeah. Nĩ wa mbee wa Wiper Dam. Kabisa. Ndũnene na Aya, andũ makwa vonthe vala mai onthe Mũtitũnĩ, Ngelani na Kenya nzima, onthe nĩmũsalute na ngendete kethanasya nayo ya Wiper. Na ndiasya Kalonzo kĩu wĩkie, wĩkie the best. Go inside and stay inside there. Ũkĩtĩa wĩ vu nthĩnĩ, ĩkakũkita kuma wĩ nza, anjie kũnĩwa vu nthĩnĩ, tĩkavingaa mĩo, tĩkaũtũngaa vu nthĩnĩ, tĩkakũetea lĩu wĩ vu nthĩnĩ. Ai vandũ vangĩ ti ũthi. Na tĩkala. Na wauma ngalika. Kuna vandũ naenda. Yes. Njoki Kĩaka, ndeto syaku sya mũthya. Yeah, ndeto syakwa sya mũthya nĩ kwa mbaĩ kwasya ũndũ ũla mheshimiwa weta. Twĩsũvĩane na kĩndũ kĩ, kĩndũ kĩ kĩkw'o, nĩkĩkũaa andũ, nĩkĩũaĩte andũ. Na twasũvĩana nakyo, nĩtũtonya kwĩthwa tũtonya kwona ũndũ ũla tũtonya ũtethya serikali ĩtethye kĩndũ kĩĩ kĩthele. Na kya kelĩ nĩ kwasya, tũikavũthye syĩndũ ii serikali ĩwetaa. Serikali ĩthaa ĩna ũĩ mwingĩ tũte naw'o. Na no twĩkĩaa serikali ĩsu kwĩthwa nĩtonya kũtũtongosya. Nĩkũlya andũ, tũikavũthĩsye kĩla serikali ĩkũweta. Twĩke o maũndũ asu mawetie, tũikakethanie, twĩsye social distance, tũikathengeanĩe, tũthambe moko, na tũikethwe kũndũ kwĩna andũ aingĩ, lakini tũikolwe ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, twendee ũvanda, nũndũ vala twendete nĩtũtonya kwĩthwa ndĩ na kĩndũ kĩthũku mbee wa kĩla twĩ nakyo kĩtawa nzaa. Twavũthany'a mũno ũvoo wa kũvanda mĩũnda itũ. Lakini ũu na ũu nĩkũlya ũndũ serikali ĩweka tũsyoke maũndũnĩ ala tũneekaa. Tũikavũthĩsye kĩndũ kĩla tũnavundiswe kya ũthambaa moko na kũlea kũthengeanĩa na kũlea ũkethany'a. Nũndũ yu wethĩa makavungwa, tũsũvĩane kĩndũ kĩĩ kĩkatũsyokea, na kũlea kũsyokea nĩ kwĩka maũndũ ala serikali ĩkũweta. Na yasya kwa mbaĩ, tũkwatĩanĩe ta mbaĩ, na kwa ala ma Wiper, ala mũnookie, nĩ karibu sana. Kũndũ twa au, na karibu sana. Na mwoka mwĩkende ũkũlya vala tũnekalaa, twĩkale ũla twĩkalaa, na mwĩthengeanĩa. Kona ũla serikali ĩtonya ũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Nĩ mũvea mũno na Ngai, Ngai atũtethye ta mbaĩ, tũkwatĩanĩe na atongoi tafadhali. Tũmanthe o kĩndũ kĩmwe, nĩwetaa, no tũmanthe o kĩndũ kĩmwe kĩtonya ũtuma Mũkamba, kana mbaĩ ya Mũkamba ĩnengwa ndaĩa, na tũtonya ũsonga mbee, na tũkatethya mwene nthĩ. Asante sana. Wow, wow, wow. Thank you, thank you, thank you so much, Joe Kĩthiaka, ũndũ ũmwe na Isaiah Munyao, nũndũ wa ilungu yenyu kwĩtĩkĩla kũneenea na ĩ mbaĩ kĩokonĩ kĩu kya ũmũnthĩ vala nĩngwona mwendonĩ wa saa 3, watialya ndatĩka 3 nĩmwendea mũthenya.